Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai halo semuanya, balik lagi di YouTube channel Ramawani TH. Halo teman-teman, gimana kabar kalian hari ini? Semoga semuanya sehat walafiat ya. Dan buat yang sakit semoga segera disembuhkan. Amin. Teman-teman, di video kali ini Rama mau buat nasi liwet nih teman-teman. Karena Rama keingetan waktu Rama makan di sambal alu, nasi liwetnya enak banget. Jadi Rama masaknya ini cuman kayak perkiraan aja gitu ya teman-teman. Kira-kira rasa yang kemarin Rama rasa itu kayak gimana? Nah, di sini Rama lagi motongin bawang merah dan bawang putih serta cabai. Di situ Rama lebih banyakin bawang merahnya daripada bawang putih. Udah gitu cabenya juga Rama nggak banyak-banyak banget, cuman kayak yang kalian lihat itu aja. Terus ini udah aku tumis bawang merah, bawang putih sama cabenya. Terus aku tambahin daun salam. Di situ aku pakai 3 lembar. Langsung aku masukin ke beras yang udah aku cuci tadi. Aku di sini cuci 3 cup gitu teman-teman. Nah, ini langsung aku masukin aja bumbu tumisan yang tadi aku tumis, langsung masukin ke wadahnya. Terus aku kasih santan, ini yang santan aku buat kemarin. Nih, terus aku pakai santannya itu nggak terlalu banyak ya, karena santannya biar jangan terlalu medok banget gitu. Terus aku tambahin air aja sedikit. Pokoknya dipasin untuk 3 cup gitu kan, di situ udah ada garisnya ya teman-teman. Nah, habis itu aku tambahin garam, sama karena aku rasa itu kayak ada kaldu-kaldunya gitu pas kemarin di sambal alu, jadi aku tambahin masako ayam. Oh iya, aku masaknya di magicom teman-teman. Ya, aku mau buat tempe goreng. Terus itu aku kasih air gitu ya, aku kasih garam, lada bubuk, bawang putih bubuk, sama ketumbar bubuk. Habis itu aku aduk-aduk. Terus aku kasih tepung terigu tapi sedikit aja, jadi nggak kental-kental, biar cair gitu aja teman-teman. Itu untuk bumbu tempe goreng. Nah, itu aku potong-potong tempenya, terus aku masukin ke yang tadi udah aku aduk-aduk gitu ya teman-teman. Terus aku sisihin. Di sini aku mau goreng telur dulu. Aku pakai 2 telur, pakai bawang putih bubuk, lada bubuk, sama garam halus. Habis itu diaduk, terus langsung aku goreng aja semuanya. Ini aku udah selesai goreng telurnya. Minyaknya aku tambah karena aku pengen goreng tempe, karena tadi minyaknya dikit ya teman-teman. Nah, ini aku langsung masukin aja tempenya. Mungkin kalau seandainya ada ayam, bisa buat ayam goreng juga ya teman-teman, atau buat ayam kalasan gitu, enak juga. Tapi karena aku nggak ada ayam, jadi udah aku pakai tempe sama telur ayam aja, ayam sama bulu-bulunya ya. Telur ayam. Selanjutnya ini aku mau buat sambal teman-teman, tapi karena yang di rumah ini makan sambal cuman aku, suami aku dan anak aku nggak seberapa doyan sambal-sambalan gitu, jadi aku buatnya sedikit aja. Di sini aku cuman pakai bawang merah dan juga cabe dikit banget tuh ya teman-teman. Habis itu aku goreng tadi ya sebentar, habis itu langsung aja aku ulek, habis itu aku sisihin deh. Dan alhamdulillah udah selesai teman-teman. Ini aku gelar. Ini tuh bekas ini ya, jangan dilihat deh ya. Nah, ini tempe dan telurnya, terus ini sambalnya aku sisihin. Nah, tuh udah jadi. Terus selanjutnya ini adalah nasi liwetnya, udah matang tuh teman-teman. Nih aku aduk-aduk, ini wanginya enak banget loh, beneran deh kalian cobain ya, cobain buat maksudnya. Nah, terus selanjutnya ini aku aduk-aduk lagi. Jadi ini aja teman-teman, ini menu pagi teman-teman, jadi aku masak ini untuk makan pagi. Nah, ini air es untuk suami aku, tapi sebelum minum air es aku kasih air biasa dulu. Pokoknya kalau pagi harus minum air biasa dulu, nggak kalau pagi sih, pokoknya setiap mau makan aku selalu ambilin dia air biasa dulu sebelum dia minum air es. Nah, kalau air aku air hangat dong tentunya, kalau pagi-pagi anak aku juga aku kasih air hangat. Nah, terus ini aku mau coba ambilin biar kalian lihat pas di piring. Aduh, masya Allah.
Pokoknya aku bakal buat lagi nasi liwet, cuman kayaknya ada kurang apa pakai ebi gitu kali ya. Besok aku buat ya. Jadi kayak ada kaldu-kaldu dari ebi gitu. Nah ini dia nih, aku lupa naruh sambelnya teman-teman. Tuh, masya Allah enak banget. Oke teman-teman, sampai sini dulu ya teman-teman videonya. Terima kasih kalian udah nonton video ini sampai habis. Terima kasih udah kasih like dan subscribe YouTube channel Rahma. Dan buat kalian yang gak mau ketinggalan dengan video Rahma, jangan lupa aktifkan loncengnya juga. Jangan lupa tonton video Rahma yang lainnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.